Apa yang terjadi jika burung diberi makanan manusia? Pernah nggak sih kamu kasih makanan manusia ke burung? Hati-hati, karena ini bisa bahaya banget loh. Beberapa makanan yang kita makan sehari-hari, seperti coklat, roti, atau makanan asin, ternyata berbahaya buat burung. Coklat bisa bikin burung keracunan, roti malah nggak punya nutrisi, dan makanan asin bisa ganggu keseimbangan cairan tubuh mereka. Daripada ambil risiko, lebih baik kasih makanan khusus burung aja ya. Burung sehat, kamu juga tenang.